Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salphungo Uttor Kolomchora hatini khoroksa mung gwnang baniya khlainai Biplab Sarkarni phalnok tei khungba godown nogo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra baji tei phatar hasteni chuwak. Patimungo phalnogo tongnai khoroksa borokno romkha Kolomchora thanani police. Lai thangnai bisiknwi bisiktham romwi Boxnogorni Uttor Kolomchora amchaio dal bidal manwi khwnwini smuggling ni samung khlaiwi phaimani Uttor Kolomchora amchaini Biplab Sarkar mungwi khoroksa mung gwnang baniya khlainai. Oboni bagwi bisisa bisiknwini bisingono kororpoti wngkha Biplab. Dal bidal hamya samungo bono gwdal tongo hinwi police saiman phano swkango mungsa information kwrwini bagwi romwi maya wngwi tongmani bono Kolomchora thanani police. Paithago swrang salo Kolomchora thanani police ni thani kaisa huijak koktwma phaiwi sokphaikha. Uttor Kolomchora hatini mung gwnang baniya khlainai Biplab Sarkarni phalnogo kwbangma marini bijra manwi khwnwi tongo hinwi koktwma mankheno sangrong salphungo BSF tei Kolomchora thanani police ni thani kaisa kwthalaijak team Biplab Sarkarni phalnok tei khungba godown nogo raid khlaikha police. Oboni yagulo bini phalnok tei khungba godown nogo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra baji tei phatar hasteni chuwak. Patimungo phalnogo tongnai khoroksa borokno romkha Kolomchora thanani police. আজকে আমরা এই কলমছড়া থানার অন্তর্গত উত্তর কলমছড়া এলাকাতে, বাজারে আমরা জনৈক বিপ্লব সরকার, ওনার বাবার নাম হচ্ছে বীরেন্দ্র সরকার। ওনার এখানে উত্তর কলমছড়া বাজারে দোকান আছে, স্টেশনারি দোকান। এই দোকানে আমরা গোপন সূত্রের মাধ্যমে আমরা খবর পাই এবং এই মাধ্যমে আমরা আমাদের পিএস কলমছড়া থানার ওসি ওইখানে আছেন, আমাদের এসপি অফিসের হেডকোয়ার্টারের অফিসারও আছেন, আমাদের বিএসএফ এর অফিসাররাও আছেন, কলসিমুড়া বিওপির। তো একটা যৌথ অভিযান আমরা সংগঠিত করেছি এবং আমরা ভালোভাবে সার্চ করেছি ওনার দোকান এবং ওনার যে চার পাঁচটা গোডাউন আছে, সার্চ করে আমরা প্রচুর পরিমাণে ফরেন লিকার, প্রচুর হিউজ কোয়ান্টিটি এবং প্রচুর পরিমাণে ক্র্যাকার্স, বাজি স্টোর করা ছিল ওনাদের দোকানে এবং গোডাউনগুলোতে আমরা হিউজ পরিমাণে সিজ করেছি। কাউন্টিং এখনো আমরা পুরোপুরি করতে পারিনি। এখন কাউন্টিং করা হবে। আমরা একজনকে আটক করেছি, ওখান থেকে আটক করেছি। এখন নেক্সট যে আইনি কাজগুলো, সেগুলো থানার মাধ্যমে করা হবে। ওসি এখানে নিজেই আছেন, উনি will take charge. এখন কাউন্টিংও করা হবে এবং নেক্সট আইনি কাজ যা করার আছে সেটা করা হবে। স্যার, যারা গ্রেপ্তার করেছে তাদের নাম কি? তার নামটা হচ্ছে Tamoni bagwi eba biyangni tubujakmani manjakmani o baji tei phatar hasteni chuwak. Obono saimanani bagwi manjaknani nangnai phalnokni bugra Biplab Sarkar. Phiyaba bini phalnok tei godown nogo police raid khlaimani koktwma mankheno nokni kharwi thangkha Biplab Sarkar mungwi o baniya khlainai. Bureau Report, Chini Khorang.